Djentis, djentis, dja-m ben, dja-m ben, dja-m ben, dja-m ben ku notísia muitu inpurtanti. Sondajen dja sta fetu, dja N ten informason fidigma. Dentru di mpd informason dja sai, fazedu un sondajen na undi ki kes 4 putensial kandidatu di PAICV, kel ki ta da maioria kualifikada, ka absolutu nau, kualifikada é so Francisco Carvalho. Djentis, nhos konpartilha, txoma djentis, N ben fala li un poku sobri kel post li ki Adalberto Teixeira Varela faze. É un ativista i e ta skrebe txeu, mas ami Dja nu tinha faladu antis sobri es asuntu li. Gentis, N kumesa es asuntu li primeru di ki tudu algen, purkê ami N odjaba el. Ok? Dja fazedu sondajen. N ta ben lê post di Adalberto, mas Adalberto dexa un koiza la skondidu. E fla dispôs e ta ben fla. Nau, gentis, e ka dispôs ta ben fla nau. Nu ka meste mistériu. Nu ka meste mistériu, nu ka sta na géra. Tudu algen konpartilha es live N ben papia sobri tanben mpd ka kre pa Francisco konkore pa lideransa di PAICV porque é úniku ki ta da maioria absoluta sondajen fetu pa mpd. Ok gentis, xa-m konpartilha live pa nen kumesa live. Ok gentis, tudu mundu konpartilha. Oji N sa ta ben fala kel ki gentis sa ta kre. Gentis di PICV, nhos kalma, pa kalma, paradu, pamodi kuzê ki sa ben kontise, anos nu ka sa ta ben. Gentis, ano nu ka sa ta ben briga nau, PAICV. Tudu algen konpartilha pamodi li na Voz di Povu, Voz di Povu ka ten truki. Voz di Povu é klaru, Voz di Povu é diterminadu i Voz di Povu ta bai pa verasidadi. I kel vizon li N tinha antis di mpd fazeba se sondajen. Ok? Nhos ba ta bai gentis. Francisco Carvalho, único candidato a maioria qualificada. Sondagem dja sta fetu. Gentis sa ta ben papia. Informason sai di la di dentro di MPD. Ok? N ta ben lê testu ki ki Adalberto skreve, purki i nu ka sta na brinkadera nau. Kel é ka jogu di di gatu ku ratu nau. Kel é un nason. Ok, gentis? Gentis, N ten nha opinion própi, N ten nha manera di spresa pa ningen ka leva mal, pa nu ka sta li na géra. Sô ki verdadi ten ki ser dita. Nu en obi li. Nhos pripara, nhos, nhos poi nomi di algen, nhos txoma minis, txoma minis pamodi primeira vitória di legislativa antis di Francisco ganha lideransa di PAICV é úniku kandidatu ki ta da maioria absoluta sondajen fetu, ok? Nhos konpartilha pamodi N sta ben papia, N sta so na introduson inda. Gentis, N sta so na introduson inda. Pa tudu algen konpartilha, tudu algen konpartilha Francisco Carvalho úniku kandidatu di PAICV ki ta da maioria kualifikada. N ta ben lé kel testu di Adalberto Teixeira faze, ok? Nhos odja li, N ta pô-l ali, N ta lé-l djuntu ku nhos, pa nhos, pa nu lé djuntu, ok? Nu en lé kuzê ki Adalberto skrebe. Pamodi nu ka sta na intelektualidadi, nu sta li na verdadi. Nhos oja testu, kes supostamenti kandidatu, nhos odja Francisco Carvalho, Nuias e Janira e Rui Semedo. Nu lê testu. N ta põe na sekuênsia dos resultados eleitorais, ó, break news para reflexão. Para reflexão não, dados já está claro. Li ka ten reflekson, li sta klaru, Adelberto. Li sta klaru i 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 klaru. Thousand time clear. Ok? Na sequência dos resultados eleitorais e relativamente ao processo de escolha da nova liderança do PAICV, cuja eleições será no próximo mês de abril. No próximo mês de abril, liderança de PAICV. Radar, que é esse programa, já captou que estão a, preferir, a perfilhar quatro potenciais candidatos: Rui Semedo, Janir Hoffer Amada, Francisco Carvalho, Nuias Silva. E, entretanto, o radar também já tem em mãos o resultado de uma sondagem encomendada pelo MPD, não vai divulgar. N ta para li sini, N ta torna papia pa radar. Kel-li ta bai pa radar. Kual é razon ki radar ka pode divulga? Ami N teve informason di boka a boka. I ora ki radar ta ben divulga, el ta ben divulga kel ki N sta fla li. Francisco Carvalho é kel kandidatu ki ta da maioria kualifikada. É ka absolutu nau, kualifikada. Tudu kandidatu ki sa konkore, Janira i Nuias, Rui Semedo i i Francisco, tudu es ta ganha mpd. Mas kiston li é ka ganha mpd, kiston li é di ten un maioria kualifikada, ok? N ta torna kontinua na kel leitura. I Radar fla ki i skolha di i entretantu Radar tanbe ja ten en mãos rezultadu Xa-m poi asi. O rezultadu, para ki di N poi asi pa pode, pa N pode lê midjor. O rezultadu de uma sondagem encomendada pelo MPD não vai divulgar, de que apenas um deles é que conseguirá levar o PICV a vencer as próximas legislativas. Não. Houve manipulação de informação na sina. Canta papia ku nhos djentis. Por isso, no seio do MPD estão a torcer para que haja uma nova divisão interna e que a escolha não receia sobre essa pessoa. Djentis, xa-m ben fala ku nhos un coisa li muito claro. Primeiro ta bai pa radar Adalberto Teixeira. Adalberto, cuidado pa bu ka ser manipuladu pa mpd ku kel informason la purki sabendu i nos tudu sabi ki mpd ta perdi si kre podu Alex o podu abo o podu un kalker algen pamo ningen ka kre mpd. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Mpd na es legislativa e ta perdi si kre podu xines na PAICV. Pamodi povu ka kre mpd. Na un anu ki sta falta, mpd sta en krizi. Un krizi pulitiku internu na undi ki es ka tene lideransa. Purki es tene 4 ponta o 4 algen suposta pa ser lideradu i tudu kontra konpanheru. Orlando Dias, Paulo Veiga i i Olavo, Ulisses Correia Silva i para alén di otus suposta ki es fla Janine i tanben Beta, ma kela kela ka ta konta. Nton kuzê ki N sa ta ben fla nhos é ki kel dadus ki ki Adalberto sa ta skrebe li, ami, Na un vizon spiritual, N ta atxa ki Adalberto sa ta ser, e sa ta ser manipuladu pa mpd. Adalberto, muitu kuidadu na publikason ki bu ta faze, purki informason ki es sa ta da-u di sondajen, kel informason la é eradu. Purki es sa ta tenta infiltra na algen di PAICV ku alguns informason ki é ka informason real pa dimostra, pa minimiza putensialidadis di kandidatus di PAICV. É ka un kandidatu di PAICV ki ta ganha legislativa nau. Purki mpd sa ta omiti informason ki é maioria kualifikada ki sta en jogu li. Purki Francisco ganha pa 11.000 votu na Praia. PAICV toma kes kanbra maioria di Kabu Verdi. I dispos Francisco ten 98 pur sentu di imigranti é Francisco ki nu ta apoia. Agualberto, Agualberto não, Adalberto, gay. Sta klaru ki kel informason ki es da-u é un informason di minimiza rialidadi di putensialidadi di paicv ten un vitória strondoza. É ka un kandidatu ki ta ganha mpd nau. Agora, kuzê ki mpd sa ta faze? Mpd sa ta uza kel sondajen eradu, manipuladu pa es mesmu, pa es ben lansa pa txiga na un algen, pur izenplu, ki é Adalberto, ki é un ativista, bon gaju, gay é bon gaju, ma mi N sta li pa N poi lanpida na menti di tudu kabuverdianu, gay es moku, algen di mpd, di paicv, mi N ka meste sabe, é lanpida na menti di povu di Kabu Verdi. Kuzê ki sa ta ben kontise? Nton, es sa ta djobe un algen di PAICV ki sénpri ta posta, ta faze kuza, purki ami é ka PAICV, pamodi gay é PAICV, ami é ka PAICV, ami é povu, ami é vós di povu. Nton, kuzê ki ta ben kontise? Nhos odja jugada li. Nton, es ta uza un algen di PAICV ku un sondajen falsu, sima kel Forciv. Forcivi, sondajen di Forcivi tudu é falsu. Pamodi é tudu di mpd. Djentis, nhos obi li. Nada ki ta ben di mpd é real. Nada ki ta ben, txa-m fla nhos mas un kuza li, pa nhos intende di un bes pa senpri. Nada ki ta ben di mpd é verdadi. Nada ki ta sai di mpd é kredível. É dubitível. É ka kredível, é dubitível. Purki mpd gosi li sa ta ben juga mas suju ki é pa toma Kanbra Munisipal di Praia ki kustu ki kustar kada obra. Gosi go é pa lejislativu, é pa guvernu di Kabu Verdi. Nhos imajina, nhos imajina tudu kes sondajen ki mpd traze ku Francisco. Nhos obi ben, mpd ka foka na ninhun otu kanbra. Tenta, mi sa ben poi lánpida na menti di kabuverdianu. Mpd ka foka na ninhun otu kanbra, el e foka na Francisco. Purkê? Purkê e odja putensialidadi di Francisco. Pamodi e odja ki kapital é kurason di Kabu Verdi. Tanbê e odja ki Francisco dja ganhá popularidadi di tal manera ki Francisco Es poi Francisco ba tribunal, es fitxa konta, es ka da apoiu, es, es, es da so prublema, es maltrata Praia, mo, es da, es perta sintu. Francisco konsigi sobrivive simé. Uniku pulitiku na Kabu Verdi ki toma Kanbra Munisipal, ki pertadu tudu kuza, Francisco konsigi sai la di riba ku 11 mil votu di vitória. Nton, kuzê ki mpd sa ta faze? Mpd sta na un jogu suju. Sima kantu e faze di lixu dentu di praia, es fika ta poi algen ta bota lixu. Kes sondajen ki es fika ta faze, Forsi vi faze sondajen ki Francisco taba di 47, Abraon 42, 5 pur sentu di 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 diferensa. Ami N fla nhos ki Francisco ten ki tinha 60 pur sentu. Kel otu, i, i Abraon ten ki tinha, MPD tinha ki tinha 33 ou 34 ou 32 ou 30 por sentu di sondajen. Purki, djentis, nhos obi un koza li, sta na vista di tudu i todus. Francisco tene un diáspora, 100 por sentu di diáspora é Francisco. So kes militanti di MPD ki é di MPD. Francisco tene povu di Kabu Verdi. Francisco ka tene militanti di PAICV. Pa militanti di PAICV, tudu PAICVista ta tene. Abo si ami N pode prizidenti di PAICV, tudu algen di PAICV ta vota na mi. Ma Francisco ka tene so militanti, abo militanti di dentu di kaza ki Francisco tene. Agora, kuze ki Francisco tene é povu di Kabu Verdi. Karisma di Francisco ka parse pulitiku na Kabu Verdi ki ten el. Umildadi di Francisco ka parse pulítiku na Kabu Verdi ki ten el. Maturidadi di jóven, spiritualidadi ka parse jóven ki ten el. Un jóven ki ben di dentu di koitadu, di la di Vila Nova, ka parse inda pulítiku pa ben del. Francisco, nhos odja, tudu kel estudu, i ami sa mostra nhos studu, Janira é diputada, dja ser prizidenti di PAICV, dja bai ileison dos bes e perde. Rui Semedo, desdi Zé Maria Neves era ministru, ministru di difeza. Nhos ta lenbra, ka? Ministru di difeza. Rui Semedo kontinua diputadu, Rui Semedo ten más di 20 anu di karera, 20 anu nau, Rui Semedo dja sta na na un 30 i tal anu di karera pulítika dentu di paicv, xintadu na parlamentu i djuntu ku koza. N ka sa ta fla-l mal, N ka sa ta fla-l pamodi el ka debe sta la. Pa nhos obi ben kuzê ki N sa ta fla, N sa ta fala nhos storial. I tanben, Nuias éra diputadu di paicv na Zé Maria Neves. I Nuias é prizidenti di kuzê? Di Kanbra di Son Filipi, ki é kantu votanti ki Son Filipi ten. Kantu votanti ki sa Nuia ka ten popularidadi di Francisco. Rui Semedo ka ten popularidadi di Francisco. Janira ka ten popularidadi di Francisco. Agora, kuzê ki sa ta fazedu? Sa ta fazedu un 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 kapa ou un maskra pa pode fuska menti di kabuverdianu. Purki Francisco ten apoiu di tudu Kanbra Munisipal di PAICV. Tudu prizidenti di Kanbra, a non ser si Nuias ô kes di Fogu ka kre Francisco. Ma Francisco, tudu kel di Santiagu é Francisco. Kel di Mai tanbe. Prizidenti di Kanbra di Mai ta apoia Francisco. Tudu kel di Bovista ta apoia Francisco. Francisco é úniku kandidatu ki ta ganha maioria absoluta i maioria kualifikada. Nton, mpd dja da medu, nhos obi li, i Alex ka bu desvaloriza PICV no, oh Maria Batista, eli Maria Batista é ka PICV, Maria Batista, Maria Batista, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos, Maria Batista, Ael é kes algen infiltradu pa pode kria divizon na PAICV. Gosi li mpd ta mete xis algen, ate otus di e pode paga ti algen di PAICV pa pode faze kanpanha pa distabiliza PAICV pamodi kabuverdianu é dodu na dinheru. Nton kuzê ki ta kontise? Ami N ka disvaloriza PAICV, mi N subi PAICV, bo ki sa disvaloriza PAICV. Pa tudu algen intende, Janira é un, Janira pode ganha, i, i, i Rui Semedo pode ganha, Nuias pode ganha. Tudu kes li pode ganha. Agora Francisco, só ki Francisco sta para alén di média ki es sta. Porque povo di Cabo Verde ka kre mpd. Un, un governo ki tra tudu avion, kaba ku TSV, kaba ku barku, kaba ku, ku tudu oportunidadi di joven, tra saúde, tra tudu kondisons, kenha di Cabo Verde ki sa ta ben apusta na PAICV e mpd otu bes? Maria Batista, bo é ka di konta. N ka sa ben perde tenpu pa ben dibati ku bo. Kenha Eli, nhos risponde, nhos risponde-m, jenti. Kenha, kenha, nhos obi muitu ben kuzê ki N sa ta fla nhos li. Kenha ki sa ben akredita na mpd gosi li? Mpd ka ten proposta, e ka ten ajenda, e ka ten prugrama, e ka ten sonhu, e ka ten nada ki ta poi na povu di Kabu Verdi pamodi mpd dja da prova di inkonpetensia di guvernu ke tene, ke é pior guvernu ki Kabu Verdi dja ten en todos os tempos. Ka ten, nhos obi, ka ten otu guvernu ke ma pior di kel guvernu di, di mpd li. Nton, mpd perde kambras munisipais, tudu é pamodi di inkonpetensia di mpd pur kauza povu dja kansa kes. Nton kuze ke sa ta faze? Kual é razon ki mpd ta faze sondajen? Ago xa-m faze un pergunta pa tudu algen di paicv, pa mi N ta poi lanpida na menti di povu di Kabu Verdi. Kual é razon ki mpd ta faze sondajen di di paicv antis di paicv faze di paicv? Nhos responde-m. Dja nhos responde-m li. Nhos responde-m, nhos nhos dexa di ser buru. Nhos dja nhos dexa di ser besta. Kel-li ningen, kel-li, pur isu ki es kanal li, es kanal li é pa linpa lixu pa entrava dizenvolvimentu psikososiokultural kabuverdianu. Nhos obi ben kuzê ki N sa ta fla nhos. Ami N ta konfronta tudu i todos purki ami é livri pa N spresa. N ka faze live gosi li, N ka faze post gosi li. Desdi Zé Maria Neves staba na puder, ami N sta ta trabadjaba na kel ami N dura nes kaminhada li. Nton, nhos odja, kuzê ki sta ta ben kontise é ki tudu nos nu sta li di odju abertu. Francisco Carvalho, es krê kria-l barreira ô es krê ilimina-l. Mpd ka krê pa Francisco Carvalho aprizenta, purki Francisco Carvalho da-l dos bês na txon, purki ganha Kanbra di Praia, el, nhos obi, ganha Kanbra di Praia é ganha Guvernu di Kabu Verdi. Ganha Kanbra di Praia é ka ganha Kanbra di Son Filipi, é ka ganha Kanbra di Mai, é ka ganha Kanbra di kel nau. Ganha Kanbra di Praia, pamodi pur isu ki Ulisses fla vamos tomar Praia kusta ki kustar. Purki ganha Praia é pamodi tudu família di Kabu Verdi ten família dentu di Praia. É ten un riflekson na tudu konselhu i dispos nos imigranti tudu ten família dentu di Praia. Nton kuzê ki N kre fla nhos un kuza mutu inpurtanti, kel sondajen ki mpd faze, é falsu. Es ka da dadus izatu. Ka nhos kunfia na nada ki ta ben di mpd. PAICV, N sta li i N sta li pa N tadja es frakeza ki povu di Kabu Verdi ten. Pamodi é ka PAICV, é karakterístika di kabuverdianu ki é un karakterístika Pobre é un karakterístika manipulador, é un karakterístika na undi ki óra ki abo bu ta ba pa frenti, ta parse kel otu ta tenta tra-u di kaminhu. Nhos repara, nhos ta odja. Na vida pulítika tanbe é o mesmu kuza. Gosi di bu ta faze un kalker kuza pa bu subi na vida, tudu algen ta tenta puxa-u pa baxu. So bu kumesa parse, tudu algen ta kuza. Nton, Fransisku, gentis, nhos obi un kuza li. Fransisku é novu Kabral ki nase na Kabu Verdi. Francisco é o único homem capacitado nesse momento, capacitado não, é o único homem que tem, pamodi, Janira é capacitado, Rui Semedo é capacitado, Nunes é capacitado, mas popularidade que Francisco tem, nunca não tem um político dentro de Cabo Verde que tem aquela popularidade que Francisco tem. É por isso que N ta fla nhos, kel so, nada ki ta ben di MPD é saudável pa kabuverdianu. Kel sondajen li, N ta torna ripiti pa nhos odja, kel sondajen ki sta li, ali kel sondajen li sin li, ki sta li, Adalberto skrebe, N ta torna ripiti pa ken ki ka staba li pa ntende nha mensajen. Pamodi mi N sta li nes luta antis di nhos, nhos staba. Nton, ami nha priokupason é mininu ku kumida na meza, é bedjus ku midikamentus, ku ospital, ku ku ivakuason. Ami nha luta era antis di pensa, antis di Francisco konkoreba pa prizidenti di kanbra, ami N sa ta lutaba antis. Nhos ta lenbra ki Amadeu apara kadia, mi si N sa na Kabu Verdi N sa na kadia. Nton, ami nha luta é ka di partidu, ami nha luta é di Kabu Verdi, Kabu Verdi para todos. Porque Francisco traze um praia para todos e Cabo Verde para todos. Então, Francisco surge e tem todo o apoio porque ele é o único político que povo tem no coração. É o único político que abraça povo lá de chão. Tudo povo de Cabo Verde. Francisco que importa se quer boi de São Nicolau. É te abraçou. Francisco importa se quer boi de Santo Antão. Se quer boca volta na praia, é te ouviu. Francisco que tá só junto com alguém de praia, não. Francisco ta brasa algen di Tarrafal, di Somália, di Órgãos, di Pico, di Calheta, di Santa Cruz, Cidade Velha e São Domingos, Moku Conselho di Mai. Francisco é un prizidenti di tudu prizidenti di mpd, di paicv ki ganha es ileison. Francisco insentiva kes jovens kandidatu. a ganha porque Francisco é jovem. Se Francisco ta konsigi, pamodi nhos ka ta konsigi? É por isso ki PAICV ganha es ileison li, porque povo odja algo na kes jovens la. Rui Semedo faze pilon di skolha, ma skolha é ka tudo. Ki poi na puder é povo. Nhos sa ta obi? É povo ki poi na puder. E, Rui Semedo tive vizon di águia, muito sertivo. Mas agora, Francisco empodera tudo kes jovens. Francisco empodera Nelson, que é aquele de Cidade Velha, empodera aquele de São Domingos, empodera moco candidatos de PAICV. Agora, kuzê ki N sa ta ben fla nhos? Kuzê ki Adalberto skrebe? Nhos obi ben kuzê ki el skrebe. Adalberto skrebe sin, Break news para reflexão. Ami nha reflexon sta riba di se reflexon, purki el sta ta skrebe un reflexon di kel ki é dadu di mpd. E poi sin, na sekuensia dos resultados eleitorais e, e relativamente ao processo de escolha de nova liderança do PAICV, cuja eleição será no próximo mês de abril. Gente, kantu N sa ta fazeba live pa Francisco ser un di presidenti di PAICV e tudu algen fla, Nau, Alex, tudu algen. Tudu algen di kel otu ladu fla, Nau, Alex, ka bu entra es géra. Nu prisiza di union. Nu ka kel-li, kel-la. Ami é primeru algen ki lansa pédra na kaboku. Nhos sabe pamodi? Pamodi N ten vizon spiritual. I txeu algen briga ku mi di PICV. Agora nu ta ben odja-s moku ta konkore. Pamodi? Algen fla-m, Janira ka sa konkore. Janira ta konkore si. Rui Semedo ka sa konkore. Rui Semedo ta konkore si. I Nuias ka sa konkore. Nuias ta konkore si. Anos nu kre pa pa tudu es konkorde, pa PICV dimokratiza, faze povu konvense pamodi es sa nível di mentalidadi di kel povu kabuverdianu ke ke era kel na 2020. Kel kabuverdianu di 2020 ka izisti mas. Pamodi prugramas ki ami N ta faze é pa linpa kabésa di koitadu. Pamodi koitadus gósi, kes algen ki ka ignoradu, kes algen ki ta atxaba pamodi ka tinha puder, kes imigranti ki ka ta tinha ninhun informason, é através di vós di povu, kantu N ta sta na CV Diáspora, txeu des alimenta, linpa, es odja ki di faktu es ten puder tanbe, pamodi es é kabuverdianu, es ten direitu tanbe. Nton é pur isu ki N sta li ta luta pa Kabu Verdi. Ami N ka sta luta pa PAICV. Ami N sta luta pa Kabu Verdi. Agora é PAICV ki sta, é PAICV ki N ten ki da nha apoiu. Nhos sa ta ntende? Ami é diferenti di ki militanti di PAICV ativu. Talvês ami é militanti di PAICV, N ka sabe. N sta so ta piskiza. Pamodi na nha juventudi ami éra pioneru, N bende monti kuza, N sina monti papel. Ami éra novu. Kantu N sta na liseu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi, muitu inpurtanti. Xa N tra txapéu pa N fala ku nhos, muitu inpurtanti. Kredibilidadi di mudansa di Kabu Verdi ka sta na bu obi pulítiku ta pâpia. Sta na kel algen ki sta djuntu ku bo pa nu bai tudu pa frenti. Ka sta na militanti di paicv nen di mpd. Es sta na tudu kabuverdianu. Ka inporta ki nível bu sta na el, ka inporta si abo é pobri, abo é riku, abo é magru, abo é gordu, abo é manku, abo é segu, ka inporta si bu sta na diáspora ou na Kabu Verdi. Mentalidadi di un kabuverdianu atualmenti é totalmenti diferenti i nu sta en kresimentu. Nton, kuzê ki ta kontise? Adalberto skrebe, Nhos obi, E na sequência dos resultados eleitorais e relativamente ao processo da escolha de nova liderança do PAICV, djentis fla pa Alex ka papia pamodi pa ka ten liderança di PAICV pa Rui Semedo kontuina. Alex é primeiro ki papia, txeu algen da ataki. Es fadiga. Ami N odja futuru antis di nhos. Ami N kontra ku Francisco na Fransa. Nhos obi. N kontra ku Francisco na Fransa na 2000 e... 2023. Na 2023 N kontra ku Francisco na Fransa. N fla Francisco si, abo é futuru primeiro-ministro. N rasta-l, N pô-l fai fotu djuntu ku mi. Na meiu di algen di MPD. N panha Francisco, Francisco, abo, abo ka sta bon di kabesa? Ben faze fotu ku mi. N panha Francisco, N fai fotu mi kel. Kes fotu ki N faze mi ku Francisco é na Fransa, nu faze un na Merka, ma kel primeru é na Fransa ki nu faze, na un inventu ki N bai. Nton, ami dja N oiá Francisco. Pamodi primeru kandidatura di Francisco ami N ka apoiá Francisco. Ma duranti es mandatu di Francisco pa 4 anu, ku Covid 19, géra, géra di Ucrânia, krizi internasional, tudu prubléma ku mpd ta matal, Francisco konsigi guenta, Francisco konkista-m nha kurason. Pamodi Deus fla-m si, Alex bu sta li pa bu poi es rapaz li sigi pa frenti, instrui povu, purki el é úniku ómi ki sta nes mumentu li ki tene kurason di povu. Janira ka tene kel kurason di povu la. Janira pode tene algen di PAICV ki ta kridita na Janira. Rui Semedo pode ten algen di PAICV ki ta kridita nel. Nuias pode tene algen di PAICV ki ta kridita nel. Ma koitadu povu imigranti spadjadu na mundu interu é Francisco. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? N sta sertu o N sta eradu? Kuzê ki, djentis, N sta sertu nhos da dedu pa altura? Nau, nau, si N sta sertu, N kre odja nhos, si N sta sertu, N kre oia nhos ta da dedu pa altura. Francisco é ka di militanti di paicv, Francisco é di povu di Kabu Verdi. Agora, kantu el ben papia un koza muitu inpurtanti ki é sobri es kandidatura dentru di paicv. Porque nos ki ka ta vota, nu ten ki faze kanpanha. Nu ten mas un kanpanha ki é pa ileison interna dentru di PAICV. Mas kel kanpanha ki nu ta ben faze, oh, bu sta tortu, Lucas Ivry Cardoso, ko fla N sta tortu, bu ten bu opinion. Ka bu pensa si, bu sta ser ditador, abo ka Deus. Eli, eh, dja bu faze, dja bu faze sondajen na diáspora. Não, bu diáspora, tudu mundu kre Francisco. Abo, tudu mundu ta ama Francisco. É na França, é na Holanda, é na Portugal. Francisco é di koitadu. Em nhos ti nem nhos koi, ma Francisco é di povo. Bu ta poi Francisco ku Janira na diáspora, é capote total. Bu ta poi Rui Semedo, ka ta parse próprio. Bu ta poi Nuias, só se na, na Brockton, que é só alguém de fogo. Mas agora na onde que tem, no outro é Francisco. Gente, para Francisco tem uma qualidade humana ki ninhun pulítiku ka ten. É ka, é ka so kapasidadi, nau. Francisco ten. Gentis, nhos faze un sondajen li sini. Tudu algen ki sta li ta sisti es live ki ta apoia Francisco, da un dedu pa altura nu pô-l azul. Kaba N ta faze, N ta faze, nhos sta un situason. Tudu algen ki sta li ki ta apoia Francisco pa primeiro pa presidenti di PAICV, dispos pa pa primeiro ministru pa da un dedu pa altura pa bu skrebe ku bu ta apoia Francisco. Bu ta odja kantu algen ki ta poi Francisco, kantu algen ki ta poi Janira, kantu algen ki ta poi Nuias, kantu algen ki ta poi Rui Semedo. Problema li, nhos ten ki intendi, algen di PAICV, problema li é ka Francisco, é ka Janira, é ka Rui Semedo, é ka, é ka Nuias. Kiston li é nos fidju, nos netu, nova jerason, nos família Kabu Verdi. I Janira ten ki para pa pensa, pamodi li é ka triunfu pa Janira. I tanbe Nuias ten ki para li pa pensa ki é ka triunfu pa Nuias. Rui Semedo ten ki ntende tanbe pamodi é ka triunfu pa Rui Semedo. Francisco ten ki ntende tanbe pamodi é ka triunfu pa Francisco. Gentis, é un nason di Kabu Verdi ki sta na txon, na krizi, na undi ki Francisco nunka foi dirotadu pa mpd. Nunes foi dirotadu pa mpd porque era diputadu di PAICV. Janira foi dirotadu na pa, pa mpd porque era primeiro-ministro de Cabo Verde, é toma ku é deixado que José Maria Neves deixado, é ba duas vezes concorre com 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 Ulisses Correia Silva e perde duas vezes e Rui Semedo vem desde tempo de Piri Pires. Gente, nhos para ali, nhos odja. Agora xa li kel notícia pa pode fica claro pa mon para lá. E na sequência dos resultados eleitorais e relativamente ao processo de escolha de nova liderança do PAICV, cuja eleição será no próximo mês de abril. É no próximo mês de abril. Não, oh, Lucas Frederico, não, Lucas, abo, bu ta apoia Nuias, ka bu, ka bu, oh, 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 Lucas, abo bu ta apoia Nuias pamodi N odja na bu kumentáriu ki dja N tenta sigi-u, dja N odja-u. Ke bo bu ta apoia Nuias? Ka o N fla Francisco ou Nuias nau. Disidi. É Francisco ou Nuias. Disidi. Bu ka pode poi tudu dos nau. Bu ten ki ta disidi. Bu ka pode vota na tudu dos. Bu ten ki vota na un. Kanta ben li tudu kumentáriu. Djentis, tudu algen ki sta li pa vota, pa nhos skrebe, N ta vota na Francisco, ô N ta vota na Nuias, ô N ta vota na Rui Semedo, ô N ta vota na Janira. Kel-li é un, kel-li é moda un sondajen ki nu sta nel. I tudu algen ki ta ben odja live, Não, não, tantu faz. Ó Lucas, djentis, djentis, djentis. Ó Lucas, Lucas. Ka-u en pon ignora-u. N sa ta mete-u nes meiu li. N tene-u na pájina, N sa da-u atenson. Na tudu kel mundu li, N sa menta bu nomi. N sa da-u atenson. Bu ta fla-m i tantu faz. Abo, abo ka ta pensa na bus irmon, na bu mudjer, na bu fidju. Abo ka ta pensa na nada. Nau, eli, Lucas, li, ó Lucas, Lucas, dizimola. Li é ka di umildadi. Abo li, é, é kel-li ki algen tene na kabésa. Francisco é ka sô di umildadi. É ka sô kel-li nau. Kenha ki Ulisses leba tribunal 5 bês? Kenha ki ba tomadu konputador na kanbra? É ki kanbra ki fladu ta tomadu kustu ki kustar? Kual é kanbra ki ten más populozu? Kual é kanbra ki ten más mizéria? Kual é kanbra ki ten más kriminalidadi? Kual é kanbra ki ten más kumérsiu? Kual é kanbra ki ten. Na modi? Dexa di inosentá. Bo kel-li sta klaru. Abo fu, abo Son Filipi, Son Filipi, xa-m fla, Txada Santu Antóniu é más grandi di, Txada Santu Antóniu é más grandi di Son Filipi? Xa-m fla, Txada, Txadinha, Txadinha é más grandi di ki Son Filipi. Txadinha ten más boka di kume di ki São Filipe. Na modi? Dexa di da pa, dexa di brinka ku koisa sériu, men. Agora, kuzê ki sa ta ben konte? Xa-m ka lé kel artigu. Xa-m, xa-m odja li, xa-m odja kel artigu li. Nan ka sta ta ben respondeu más pamodi bu sa ta tenta disfoka-m, bu ka sa dexa mensajen pasa. E na sequência dos resultados eleitorais e relativamente ao processo de escolha da nova liderança do PSTV, cuja eleição será no próximo mês de abril. Tudu kabuverdianu, gósi li nu sta ta ben entra na un novu fazi. Kel novu fazi é futuru Primeru-Ministru di Kabu Verdi. Ka inporta si bo é militanti di paicv ô bo é militanti ô bo é ka militanti. Li nu sta ta pensa na futuru di Kabu Verdi. Nu ta faze nos kanpanha, ken ki ta apoia Francisco nu ta faze nos kanpanha i ma nu ta faze kanpanha sen poi en kauza Pamodi bu insimedu ka ten kapasidadi, ka keli nau. Nu ta fazi kanpanha sen poi en kauza Janira ten kapasidadi, ka keli nau. Nu ta fazi kanpanha sen nu poi en kauza Nunhas ten kapasidadi. Nau, nu ka ta fazi, ka keli ki é kanpanha. Nos kanpanha é kal ki povu kre. Kal ki kume kurason di povu? Kal ki povu da más kredibilidadi? Kal ki é más indubitível, ki ka ten dúvida? Kual ki ta da maioria kualifikada? Kual ki tene más salabanku di guvernason nes últimus ténpus li en relason a mpd? Kenha ki sa ta konfronta ki Ulisses duranti es últimus mandatus li? Nu ten ki ben faze tudu es kiston. Rui Semedo é na Parlamentu, Janira é na Parlamentu, Nuias é na Kâmara di São Filipe, mas Francisco é na Kâmara di Praia. Ma kenha ki Ulisses ataka? Gentis, nhos intende li? Nos nu ka sa ben faze kanpanha, ami N ka sa ben faze kanpanha pa N ben poi PAICV na géra. Ami ka keli nau. Si abo bu ta apoia e Janira, bu ten bu direitu di apoia Janira. Si abo bu ta apoia Rui Semedo, bu ten direitu di apoia Rui Semedo. Si abo bu ta apoia Nunes, bu ten direitu di apoia Nunes. Ami N ta apoia Francisco Carvalho. Ami kanpanha é pa Francisco Carvalho. Agora, na fin di kanpanha, ki é fazedu ileison, kel ki ganha é kel ki povu ta ben vota na el pa ser primeru-ministru. Ma agora kualifikada ka ta ten. Mpd pa kore ku es tudu. Agora nu N lé kel kuza li. Nhos, nhos é di. N tene un pergunta muitu inpurtanti ki é pa N faze. Ki é pa nhos risponde-m. Dispôs es skrebe si, Xa-m poi óklus, xa-m poi nha óklus própi pa N lé, purkê kel-li é inpurtanti. I. E na sequência dos resultados eleitorais relativamente ao processo de, de escolha de nova liderança do PICV, cuja eleição será no próximo mês de abril, mês de abril, nhos obi, nu, nu sa ta ben kumesa un kampanha di gosi li pa mês de abril. Kampanha dentru di PAICV é ka pa distrui PAICV. Kampanha ki ten kampanha pa ileison na abril é ka kampanha di autarkia ki fazedu ô di legislativa. Nhos sa ta ntende ben? Na prugrama Voz di Povu ten ki kaba ku kel maldadi ki kriolu ten na kurason. Purki é ka pamodi abo é di PAICV abo é bondozu, nau. É ka pamodi abo bu sta la frenti abo é bondozu, nau. É ka pamodi abo bu sta prizidenti di kanbra abo é bondozu, nau. É ka kel-li ki sta en kiston. Ki sta en kiston é ta ser un ileison klaru, sen konflitu ku konpanheru, purki no nu ka kre pa ninhun kandidatu ben dispreza kel otu kandidatu. Nu ka kre pa ningen ki sa ta ben faze kanpanha dentru di es legislativa i ileison interna dentru di PAICV pa nu enbriga pa faze o mesmu ku MPD, pamodi MPD sa ta ben mata kabesa. MPD é morti ke sa ta ben ten. Pamodi ningen ka sa liga-s, larga-s es ku es ku nu dis. Nton ka nu dexa kel vírus entra li. Ka kanpanha ki ta ben fazedu pa ileison interna dentru di PAICV, ami tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho, ami N sta li, ami é vós di povu. Ami N ta apoia Francisco Carvalho, ma N ka sa ta ben adimiti ningen na pájina pa ben mostra ki kes otus kandidatu ka ten kapasidadi. Anó, anó nu ta mostra ki Francisco é kel algen ki más povu krê. Tudu ten kapasidadi, má pa ganha maioria absoluta i kualifikada, maioria kualifikada ki digu é Francisco Carvalho. Agora nu lê kel koisa li pamodi N ta para só la. N sa ta bai ti N ta splika nhos pamodi N ten ki, N ten ki faze linpeza na kabesa di algen. I na, no próximo mês de abril, Radar já captou que estão a perfilhar 4 potências e potenciais candidatos, Rui Semedo, Janir Ofer Amada, Francisco Carvalho, Nuia Silva. Entretanto, Radar, que é de Adalberto Teixeira, um grande ativista, faz bom trabalho, não tem que dar crédito a tudo alguém. Tudo alguém que te defende coisas bem, Adalberto só faz pilão de trabalho. A mi objetivo é ka di Alex ser midjor di ki ningen. I, i Olavo, Olavo, Olavo Cabral também ki é di Somada, ki é professor, sa faze grandi trabadju, un ativista gravimenti. Nhos sa ta odja? Nton, kuzê ki ta kontise? I, entretantu, Radar também já tem na, em mãos, é fla, é tene na mon, o resultado de uma sondagem encomendada pelo MPD. Será ki kel rezultadu ki Adalberto tene na mon ta konsta ku verasidadi? Mpd ka di konfiansa. Nhos obi ki sensa fla nhos. Adalberto, kuidadu pa es ka bende-u gatu pa lebri. Di mpd, nada ki ta sai di mpd é ka dretu. Mpd é um, é um partido corrupto. Mpd é um partido de desgracia. Mpd é um partido de mentira. Pô, mim, a mim, ali, gente, é o único alguém que ta faze live que ta papia assim em mim. Nhos sabe pamodi? Ta fladu, Ora ku ten kunhisimentu, bu ka ten medu. Amadeu sta na kadia pamodi kunhisimentu. Martin Luther King matadu pamodi kunhisimentu. Nelson Mandela ba kadia pamodi kunhisimentu. Cabral ba gera pamodi kunhisimentu. Ka ten ningen ki ta konfronta un partidu ô un guvernu ô pulítiku ô kuruptu si bu ka tene kunhisimentu. Kel kunhisimentu é juntu ku konvikson, ku serteza absolutu mil bes multiplikadu ki guvernu di mpd é pior guvernu ki já surjiu en todos os tenpu, kel di Ulisses li. Nton, kuzê ki es faze? Es faze un sondajen ki Radar Adalberto fla e tene sondajen na mon. Ago nhos é Adalberto, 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 gentis, ami N ten ki kalka, xa fla kuza, Adalberto, mi ku bo nos é diferenti, abo bu ta bai na un sistema. I abo ta bai na un sistema ta mostra diplomasia, ta mostra idukason, ta tenta mostra intelektualidadi. N sai kuma bo é intilijenti. Tudu kabuverdianu é intilijenti. Djentis, nhos tudu é intilijenti. Ka nhos dexa ningen trata nhos di buru. Ka dexa ningen tratau kuma el é más di ki bo. N ka sa ta fla pa Alberto sa trata nos más nau. I Adelberto, purkê? Purkê Adelberto, se skritura, ses post, ses kuza é baziadu moda un pulítiku. Kuzê ki el skrebe? Nhos obi kuzê ki el poi li. Adelberto, ami kel-li é nha análisi ki N faze. N ten direitu di N faze nha análisi. N ka fla-u bo é mau pesoa. Si bu ka aguenta preson ki bu ben pa bu ben pa mi, bu ka sta priparadu. Bu ten ki obi opinion di otu algen, prinsipalmenti un algen ki ten más di 15 anu ta faze live, un algen ki ta sta na komunikason sosial, ki ta briga ku tudu i todos pa ben di Kabu Verdi. Nton bo ten ki para pa obi-m. É midjór bo obi-m di ki obi Zé Maria Neves. É midjór bo obi-m di ki obi Ulisses. É midjór di obi-m ki obi Rui Semedo. É midjór obi-m pamodi ami é di povu. Ok? Ami ka di partidu. Nhos obi. Adelberto fla sin, i é engrasadu kuzê ki el skrebe. El fla sin, I entretanto Radar já tem já tem em mãos o resultado de uma sondagem encomendada pelo MPD. Nada de MPD ka ta da bom fruto. Mangi é mangi, papaia é papaia, pé di spinhu é pé di spinhu, babosa é babosa. MPD é un mau simenti. E ten ki produzi mau frutu. Nunka bu ka ta poi babosa ô pé di spinhu pa bu spera ma bu sta kume papaia. É sin ki é MPD. Nton, nada ki ben di MPD. Gentis, nhos obi li. Duranti 8 anu, duranti 8 anu, é 10 anu ki ta ben ser agora. Duranti 8 anu, MPD konta-nu sô mintira. MPD ka ten más nada de fla-nu. E ka ten projetu. Pamodi dja papia tudu kuza. Dja papia, dja papia kel-li, dja papia di avion, dja papia di barku, dja papia di séu, dja papia di infernu, dja papia di ba lua, dja papia. MPD dja papia di tudu kuza. MPD dja promete tudu kel ki e ten di promete. E ka ten nenhun promesa más, purki promesa dja sta tudu fladu. Ki promesa ki MPD ta fla? Konboiu na Kabu Verdi? Ô ponti di Maiu pa Praia? Pa Santiagu? Na MPD? Ô submarinu na Kabu Verdi? MPD ka, ka ten promesa. MPD ka ten promesa mas. Entende? MPD, 11 avion, ele prometeu 11 avion. A boca tem, a boca tem num promessa mas. Agora, o que é que MPD faz? Minha questão ki N sta li sin li, pa mi sa ta ami sa ta limpa puera i lixu ki kabuverdianu tene na menti. N ta fala ku konvikson, nhos ka odja? Txeu algen ta fla, mo Alex ta papia mo ki el é donu di sabedoria. Ami é ka donu di sabedoria nau. Ami N sabe kuzê ki N sa ta fla. Agora, si bu atxa pamodi mi é donu di sabedoria, kel-li é bu prubléma. Ami N sabe ki N sta na un kaminhu sértu. Agora, abo, N ka sabe si bu sta. Agora, si bu krê sta na kaminhu ku lus, bu obi es live li, bu ba matuta, bu analiza, bu odja. Nhos odja un koza li. E, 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 entretanto, Radar já tem, já tem em mãos o resultado de uma sondagem encomendada pelo MPD, não vai divulgar. MPD não vai divulgar. Ele vai ter sondagem. Gente, Adelberto, N ten ki, N ten ki ben kalkau li si ne. Kual é razon ki Adelberto tene sondajen na mon, el goi ka kre divulga sondajen, el é PAICV, MPD ki faz, ki faz sondajen. Kual é razon? Jenti, é stranhu, nhos ka atxa? Kel é ka jogu Benfica Porto, kel é ka konkista pikena, kel é un nason. Tudu kuza ki bu tene pa ben di povu, bu ten ki traze pa povu odja. Di nu ka sta na truki, di nu ka sta na Kopa di Mundu, konpitison, pripara djugador, trasa stratéjia pa timi ganha, pa kel otu ka oia, ô box pa bu mo. Nau! Si bu tene, si bu tene sondajen na mon, bu ten ki aprizenta. Li nu ka sta na fin, li, li é ka bo ki sta en kauza, Adalberto. Abo é nha amigu, ma N ten ki fla-u, nu sta ta papia en termus di es prubléma li. Nu ka sta ta papia en termus. Di Agualberto é mau i Adalberto é mau algen. Adalberto, intendi ben, N ka se si bu sta na nível di bu resebe es preson. Anos nu ka sta li pa nu odja si abo é ditetivi, abo é FBI, ô abo é KGB ô u ki for. Ami N ten informason, N ka tene dadus ki é papel. Ma N tene informason ki MPD dja fai sondajen Francisco maioria kualifikada. I kel ki es da-u axu sta eradu purki é ka kenha ki sa ta ben ganha ileison nau. É kualifikada ki es ka da-u inda. Nton ô bu sta na algun kuza kel. Ami N dexa di klaru ki ora ku N publika ami é primeru ki ta fla djentis dja N flaba nhos. Nton Adelberto ten ki ben aprizenta es sondajen li ok. Nhos obi mas un otu koisa. El fla si, Não vai divulgar de que, de que apenas um deles é que, é que conseguirá levar, gente, sondagem encomendada pelo MPD, não vai divulgar. Ah, MPD, nhos odja, nhos odja un koisa li. MPD faze sondagem encomendada pelo, M, pelo MPD. Abo, ki dia? Pamodi ki MPD ta faze sondagem di PAICV? PICV ka ta faze sondajen di dentu se kaza. Nhos responde-m, Kel-li é engrasadu própi. Dja es kumesa trapadja. Es ka ten, es ka ten stratéjia pulítika. Mpd dja tronba. Es ka tene puder di rasiosíniu. Mpd, nhos obi li. Jenti, mpd dja é doda própi. Mpd, en vez di faze sondajen di mpd, eles faze sondajen di PICV. MPD nhos é idiota propi MPD MPD sta na krizi MPD sta guerra dentro di MPD em vez di es faze ses sondagem nhos odja o mesmo erro Rosário da Luz flaba es kuza li MPD ta ataka Nhos ka prende ka? Es ataka Francisco, es toma uma dirota pamodi sirvi di vitima. Ago mpd sa ta ben faze mpd PAICV di vitima. Abo abo dja é ka Francisco nau, nhos sa ta faze un partidu interu i kabuverdianu ki sa di ladu di PAICV. Bu sa ta oja situason ki nhos sa ta ben poi nhos kabesa nel? Mpd. Kuzê ki nhos debe faze? Nhos debe ba faze sondajen ti nhos. Nhos ba ruma nhos kaza. Nhos ba sabe di nhos afazer. Nhos ba sabe mó ki nhos sta, mó ki nhos ta sai des krizi. Nhos ba studa stratéjia, kenha ki é pa ser prizidenti, mó ki é ileison. Nhos ba sabe di nhos sondajen, kal des di nhos ten sta más ben priparadu pa na terenu pa avansa. En vez di nhos sa ta ben priokupa ku PAICV, ah, en vez di nhos sa priokupa nhos kabesa, nhos ten priokupa ku PAICV. Ker dizer, dja es kumesa na truki. Es sa ta ben pensa di. Oia mo ki mpd sa pensa di jenti. Mpd dja kumesa trapadja ki es kre ben trapadja PAICV. Obi un koiza di mpd. PAICV ka sa ta trapadja. Bu sabe pamodi PAICV ka sa ta trapadja? Pamodi voz di povu sta li pa kel sirvisu li tanbe. Abo nhos ka tene noson di puder di kel kanal li? Nhos ka ten noson? Pamodi? Algen di PSB ta fla, Mo kel-li ki sta papia si? No, ami N sta papia pa povu. Ami N ka sta papia pa militanti. Agora, militanti ten influensia na ken ki ta vota dentu di PSB. Purki mi dentu di PSB dja N ten más di ka se kantu sentenas di di algen ki ta apoia Francisco, ki é militanti, fla, No, mi so Francisco lansa, nu ta faze kanpanha pa Francisco. Al nhos pensa pamodi es kanal li, nhos oi tudu algen ki ta faze, ki sta na kanpanha dizaparese. Tudu algen ki staba ta fazeba filmi, leviandadi, disparati, txoma Alex di dodu, Alex keli, Alex kela, gosi tudu dja ka kanba na braku. Ten algen dja fla-m, abo ki skola ki bu studa, abo ignoranti, abo i keli, abo i kela, nu ganha 15 kanbra. Ami ne ka PICV, ma N ten nha apoiu. Nu da nos apoiu. Imigranti nen ka ta vota. Na, na, na autarkia imigranti ka ta vota. Gente, nhos tene sentidu di es kampanha li ki sa ta ben ser legislativa, MPD ta abo di rotxa. Nhos imajina tudu kel imigranti li ki, ki sisti live. Nhos odja, xa-m fla nhos un koza, N skese di fla nhos. Xa-m odja kel post i Voz di Povu na 28 dia, xa-m poi kel post pa nhos odja. Nhos obi, nhos obi li. Xa-m poi pa nhos obi. Nu alkansa un milhon no Nu alkansa 1 milhon 976 mil 296 view na 28 dia! Viva Voz di Povo! Xa mostra nhos un koza li. Nhos odja. 976.296 view na 28 dia viva voz di povo e di N ta torna Nu poi, nhos alkansa odja. 1 milhon 976.296 view na 28 dia viva voz di povo e di Nhos obi Nu li. alkansa 1 milhon Nhos obi si ki N sa fla nhos. Nhos obi si ki N sa fla nhos. Nhos obi si ki N sa fla nhos. Kel kanal li, na 28 dia, nu atinji 1 milhon 976 mil 296 view. Mais di ka sa, mi ka sei nem kantu kumentáriu fazedu. São milhares di kumentáriu, di likes, di konpartilha. Nton, nhos obi un koza li. Xa-m papia ku nhos pa nhos intende es koza mutu a sériu. Es prugrama li é un prugrama ki dja entra na kurason di kabuverdianu. Onten un sinhor txoma-m, el fla-m si, Alex, tudu dia, el sta na Fransa, el fla-m, Alex, tudu dia ku N ben di trabadju, so N ka odja bu prugrama, N ta fika tristi. Nhos sabe un prugrama di Kabu Verdi Pô, músiku ta faze múzika. Pur isu ki N sa fla algen di MPD i algen di PAICV. Nhos toma muitu kuidadu. Nhos odja li, múziku ta faze, ta faze múzika dispôs di mezis i tais ki es ta txiga un milhon. Pa ba atinji un milhon. Na Voz di Povo, na 28 dia, nu alkansa 1 milhon 976 mil 296 view. Nhos sabe kel é kuzê? Kaba na nha prugrama, é prugrama di papia sobri psiko-sosio-kultural kabuverdianu. É ka múzika, é ka badju, é ka dokutona, é ka dokadera, é ka xuxadera, é ka liviandadi, é ka, é ka géra, é ka koba, é ka kel-li nau. Nton, pur isu ki N sta li, N ten konsiensia di nos nes live li. N ten konsiensia ki nhos ki ta odja live, Pamodi nho nhos ten un valor inkondisional. Pamodi nos tudu nu sta ligadu mentalmenti i spiritualmenti. Purki un kanal na 28 dia pa txiga es pontu li, gentis, txeu algen ta pensa pamo é faxi. Bu ten ki ten un puder spiritual. Mo, kel-li nen ka ta ser fla-u pamodi kel-li é Deus ki faze. Ami é ka mi ki faze-l. Nhos sa ta odja. Nu sta más di ki CV Diáspora, ki tevi dos ô três anu. Na poku dia, Francisco ben inugura, kel dia ki Francisco ben inugura e StreamYard Voz di Povo, é, é na ki dia? Foi na dia 15 ou 14 ki Francisco binha. Nhos sa ta odja. Kanal deu uma spluzon. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Ki na, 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 na MPD, MPD ka ten ki faze sondajen di Nu PAICD. alkansa 1 milhon 976 mil. MPD ka ten ki faze sondajen di PAICV. Nhos ba ruma nhos kaza, nhos a bari nhos lixu, nhos a kuida di nhos porkaria, di nhos kurupson ki nhos ten, nhos, nhos ba sabe di nhos. Purki es asuntu li di Francisco pa primeru ministru, gentis, dja N dura ta papia-l na live. Ten algen ki fla, Alex, no, gosi é pa nu foka na kanbra, ka nu foka na kel-li nau. N fla, no, N ten ki ta papia kel-li pa algen ba ta poi na kabésa. Francisco pa primeru-ministru, ma é ka ku géra nau. Es ileison ki sa ta ben ten dentu di PICV internu, nos nu pode faze nos kanpanha. Purki ningen di PICV militanti é stúpidu. Ningen di, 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 di militanti di PICV é otu rasa. Ningen militanti di PICV é un ignoranti. Ningen di militanti PICV é ka, é ka segu, é ka sa ta odja realidadi. Nton, kuzê ki ta fazedu? Ta fazedu kel ileison interna, Janira ta bai, Ulisses ta, i Janira ta bai, i Rui Semedo ta bai, Nuias ta bai, Francisco ta bai, si kre bai más 10 algen. Prublema di paicv é ka prublema di mpd. Paicv ten ki sta priparadu ao nível di kel mentalidadi di lives ki N ta faze ki é kabuverdianu dja ka abri odju, dja kumesa ta abri odju, é ka tudu. Ten algen inda ki sta segu. Ta leva ténpu. Ten algen ki ta abri más primeru ki kel otu. Má é un prosésu. Nu sta na un kanpanha, na un luta. Tudu dia N ta sta li ta fai live. Kantu N ta pagadu? Ningen ka ta paga-m. Tudu algen ki krê faze live, ki krê faze se YouTube, ta pensa na dinheru. Alex ka sa pensa na dinheru. Alex sa pensa na koitadu. Alex sa pensa na kel mudjer ki ten 4, 5 fidju ka ten pai pa da kumida. Alex sa pensa na kel imigranti ki sta na stranjeru ki gana ba invisti na Kabu Verdi ki ka ta invisti pamodi pulítiku kuruptu, bandidu, ladron, fidjas da mai. N ka kre ben koba ningen gosi li. Nton, Alex sta nes kanpanha li. É ka kanpanha di pulítiku nau, kanpanha di linpa menti di kabuverdianu, pa poi lánpida na menti di kabuverdianu, pamodi bo bu ten valor. Nton, es es kanpanha ki sa ta es es post ki es faze li, kel es post ki es faze li, nhos obi li, es post ki es faze li di Janira e Ulisses e Jani, Janira e Ulisses também, mania Janira e Ulisses, mas Ulisses já matar Janira já. Janira, Rui Semedo, Francisco Nuias, na onde que foi por isso no seio do MPD estão a torcer para que haja uma nova divisão interna. Objetivo di MPD, Adalberto, Adalberto, Adalberto Teixeira, gosi go N ta da un nota go di mil valor. Ah, Adalberto, Adalberto, gosi go N ta da un nota mil valor. Pamodi bu, bu skrebe un koiza klaru. Objetivo, dja nhos obi li, objetivo di MPD é ka Kabu Verdi. Objetivo di MPD é destabiliza PAICV. Sima objetivu di PAIC, di mpd, di Ulisses Correia Silva di guvernu era kababa ku Francisco, di toma Praia kustu ki kustar. Kel, kel, kel é foi primeru ataki di mpd. Primeru ataki di mpd. Mpd sa djobe puder. Mpd bo bu tene puder na mon. Djentis, nu, eli, nu da un, nos tudu nu poi nos ta ri pa nu trosa des, pa nu tormenta-s. Dje, ali, nhos ka ten sentidu, pa mi, ami N ta fla, ami N ta faze un, ami N ten un vida ki N ta pensa ki é spiritual, spiritualidadi. Ami gosi li N sa ta oja tudu kes algen di mpd, kes kabeson tudu tormentadu. Es ta, es ta da ku kel live li, es ta tormenta, es ta fla, uaa, raiva. ki ta da-s. Nhos sai pamodi? Djenti tudu algen ri. Nhos ri. Nhos ri. Abo di kada surizu ki nhos poi pa kel partidu di louku, di loukus ku loukas la, loukas, kel partidu ki abo MPD ka sabi. Xa-m splika nhos un koza li, djenti, kel-li maior, kel partidu di MPD, desdi ki e panha tanbe, maior levianu ki izisti di Kabu Verdi, e poi konkore ku Francisco Carvalho, el é kela ki ta la. Abo, abo, abo MPD panha, poi tudu kes ki na MPD ta kore pa ba toma txabi na praia. Modi ki kela ta da obra? Abo MPD ta mata algen. Karega panela, anda ku txabi, txabi fenda, txabi, txabi krus, txabi, monti txabi. MPD pensa pamodi e, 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 e sirkulu ki nu staba ne. Agora kuzê ki ta kontise é ki MPD ka sa preokupa ku povu di Kabu Verdi. Pamodi MPD, Ulisses Correia Silva e kes militantis di MPD ki manda faze sondajen, anhos nhos ka sabe pa nhos sta na puder. Gentis, nhos ri. MPD skese ki es ki é guvernu. Ami kili ta dan grasa pô. Gentis, gentis, ami kili, gentis, ami kili N ta ri sen N persebe. Abo MPD sa ta luta pa puder, el gosi sta na puder. Ami kili, nhos fla kili é modi? E gente, abo ka ta ten dja ten, abo e ka sa atxa pamodi dja ten. Gente, ele, ele perdeu um partido de idiota, pronto. Eles respondem, ele perdeu não podia fazer sondagem com oposição. E a oposição que também sondagem de quem que será ali riba. MPD dja es tene. Nhos intende un koiza, nhos intende un koiza. Adalberto fla, Adalberto, kel-li N sa manda pa Adalberto. Adalberto, kel-li é pa bo ki N sa manda spesialmenti. N sa ta ben, N sa ta ben kap bu spiritualidadi, N sa ta ben korda bu spiritualidadi. Adalberto, repara li bu odja. Purkê ki PMPD na puder ben faze sondajen di PAICV na opuzison? Sondajen di ileison interna di PAICV. N ta torna ripitiu, N ta torna ripitiu pa bu ben na bo. Pamodi es fla na meiu di kes 4 kandidatu é un ki ta ganha, ki ta ganha i, i, i legislativa. É ka kela nau. Ami N sa ta pô lánpida pa nunka más pô ka kai na kel redi la. Un partidu ta goberna Kabu Verdi ku guvernu ta faze sondajen di opozison pa ileison interna. Kuzê ki bu ta persebe di kel-la? Gentis, N ta torna ripiti nhos kel live li otu bês, otu dia. Purkê di kel-li nunka N odjaba na Kabu Verdi. Na undi ki, na undi ki e primeiro ministro di Kabu Verdi, governo di MPD fazi kel sondajen li, kel é gravizíssimo. MPD, governo dja kai. Ulisses debe bota toadja e fazedu ileison antisipada. Ami N ta kridita ki ileison antisipada ten go ki ser antis di fazedu ileison interna dentu di PAICV. Purki uniku kandidatu ki ta ganha maioria kualifikada di Kabu Verdi es tenpu é kel pulitiku li. É kel omi li. Rostu di un primeru ministru. Djenti, nhos ta konkorda ô nhos ka ta konkorda? Ken ki ta konkorda da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho. Djentis, tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho da un dedu pa altura, bu skrebe ki abo é Francisco Carvalho, un omen ku rostu di primeru ministru mesmu, un omen di responsabilidadi, un omen ki luta kontra lion, ki luta kontra guvernu, ki luta kontra primeru ministru, ki Ulisses tene tudu povu di Kabu Verdi, tudu pulitiku, tudu funsionariu ku medu. Uniku pulitiku ki ka ten medu di di Ulisses Correia Silva y guvernu é kel rapasinhu li, Francisco Carvalho, un eroi, un lutador, un batalhador, un pai di família, ka ta bebe, ka ta fuma, ka ta droga, ka ta sta na rua. Tijuka, ya, bu ta apoia Janira, muitu bon, muitu bon. Gentis, nhos obi li, nhos obi un kuza muitu inpurtanti li. Ami N ta apoia Francisco. Má non pamodi Tijuka ta apoia, Tijuka Mendes ta apoia Janira ki N ta bai kóntra Tijuka, nau, nau. Tijuka, faze bu kanpanha pa Janira. Kenha ki ta apoia Rui Semedo, faze kanpanha pa Rui Semedo. Kenha ki ta apoia Nuias, faze kanpanha pa Nuias. Sô ki anos, nu ta faze kanpanha pa Francisco Carvalho, purki é úniku pulítiku atualmenti ki sta na moda. Ka ten un kriansa ki ka sabe nomi di Francisco. Ka ten un mudjer bedja ki ka ten ka sabe nomi di Francisco. Ka ten un piskador ki ka konxe Francisco. Gentis, Nuias konxedu, mas é na fogu. N ka sta fala di kapasidadi. Nuia konxedu so dentu fogu, so algen di fogu. Francisco konxedu dentu di fogu. Talvez mais di ki Nuia. Gente, é verdade que Jesus leva mal. Pamodi algen di fogo se txeu na praia, algen di praia, algen di fogo se na praia. So, é mais txeu di ki algen di São Filipe. Algen di Musteru, algen di Musteru, e ten outro presidente. Algen di Santa Catarina e ten otu presidenti. Nuias é so Son Filipe. Son Filipe ka ten más di ki 20 mil, Son Filipe ka ten más di ki 15 mil populason. Na nha pontu di vista, N ka ten serteza, ma komu algen di Fogu ta pari txeu, N ka sabe. Ma N sa ta fala nhos en imajen. N ka sa fla Nuias ka ten kapasidadi. Ti Nuias ta oia live e ta fla, Alex ten razon si. É verdadi. Kantu populason ki Son Filipi ten? Nuias konxedu la Maio, Nuias konxedu la Bovista. Pamodi abo Ulisses Correia Silva projeta Francisco pa tudu kurason di tudu kabuverdianu. Ulisses Correia Silva, kel lion, David mata lion, mata Golias. Francisco é kel David ki mata lion, ki mata Golias. Nton, kuzê ki N krê fla nhos li, gentis, na kes 4 kandidatu di PAICV, kandidatu más di povu, ki ten más popularidadi, pulítiku más popular di Kabu Verdi, é ka atual nau, en todos os tempos kes ki sta dentu di Kabu Verdi, é Francisco Carvalho, ku serteza absolutu. Pamodi tudu diáspora, anos é más di 1.5 milhon di kabuverdianu, 90 pur sentu di diáspora é Francisco. Kel-li, kel-li ta fla muita koiza. Nton, lejislativa, diáspora ta vota. Nhos imajina, diáspora ka ta votaba na autarkia. Ma diáspora djunta faze povu pa vota na Francisco, na Nuias, na tudu kandidatus. Kada kada algen na se konselhu. Mas kuze ki kontese? Francisco Carvalho é algen ki tive más votu na Kabu Verdi. Bu ta djunta Son Filipe interu. Bu ta djunta Musteru interu, bu ta djunta Santa Katarina interu, Fogu interu ka ta txiga kel ki Francisco faze. Francisco ganha diferensa di 11 mil votu pa guvernu di mpd. Kel-li ka ta fla nhos nada? Kabuverdianus, bo ki ta apoia Janira, bo ki ta apoia Rui Semedo, bo ki ta apoia Nuias, kel-li ka ta fla nhos nada? Gentis, nhos risponde li. Primeru bes ki sa ta ten un ganhu di diferensa di 11 mil votu na Kanbra Munisipal na Kabu Verdi. Kanbra di Mai ka ta txiga nen un pikinoti, di Bovista, di Sal e pikinoti. Francisco diruba guvernu pa 11 mil votu. E jenti, mas votu di kel algen na mai. Mai ten menus di ki 6 mil algen. Francisco, kel é, kel é diferensa di votu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, sondajen fetu, mi N ta bai pa Francisco y Nuias. No, Neni, Camacho, Antunes, é un só. Li bu ka ten dos. Abo mo ku ta vota na tudu dos? Abo Nuias, votu ki Nuias tevi, Francisco ta pasal so na kel votu di kuza. Bom, Francisco luta ku guvernu. É ka kson pa Praia ten más algen nau. É pamodi Francisco mostra konpetensia na kel munisípiu más grandi di Kabu Verdi, ki é kurason di Kabu Verdi. Djentis goberna Praia e goberna Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Governa Mai é ka governa Kabu Verdi. Governa São Filipe é ka governa Kabu Verdi. Governa São Vicente é ka governa Kabu Verdi. Governa Sal é ka governa Kabu Verdi. Goberna Praia é ta ten un reflexo Kabu Verdi interu. Nhos sabe kel-li? Nhos ka sabe ki Praia é un pikenu Kabu Verdi? Abo kenha ki sa ba Fogo? Kenha ki sa ba Mai? Nen barku ka ten, nen avion ka ten, nen trabadju, nen dinheru ka ten di paga. Pamodi vida karu. Kenha ki sa ta viaja pa ba Fogu? Kenha ki sa viaja pa ba Son Filipi? Kenha ki sa viaja pa ba Bovista? Es responde-m, Eu é dos grãozinhu di algen. Ma kapital di Kabu Verdi. E ten más di 150 mil populason. Kel-li ka ta fla nhos nada? Na undi ki guvernu di Kabu Verdi sa mataba, tenta mata Francisco, mental, spiritual, emosional i rasional, i, i mental, mental, spiritual, rasional i emosional. Na undi ki Francisco é úniku prizidenti di Kâmara duranti es mandatu di 4 anu, primeru mandatu di sel é podu 5 bes na tribunal. Bu ta poi kada anu, kada un anu é lebadu tribunal, inda ta resta mas un anu, ki ta da 5 anu, pamodi lebadu 5 bes. I é suspendedu orsamentu, é suspendedu apoiu, é suspendedu tanben projetus ki staba tudu aprovadu i ku orsamentu, ki é un di kes ki é merkadu di pexi i ten otrus. Francisco futi-futi, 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 futi-futi. Francisco poi guvernu ta ba faze kaza di banhu pa konpiti ku Francisco. Nhos oia Nuias konpitidu kel? Nhos oia algun prizidenti di Kanbra di Kabu Verdi konpitidu kel? Pa guvernu ba faze prujetu ki el sa ta faze? Francisco faze tetu di kaza pa koitadu. Francisco poi agua na kaza di koitadu. N ka sta ben fla nhos más txeu kuza nau. Francisco kaba ku taxa di iasi pa sai di Praia pa Somada, pa Tarrafal, pa Santa Cruz, pa tudu lugar. Governu di Kabu Verdi mata Praia. Francisco salva Praia. Francisco é salvador di Praia. Pamodi se pa Ulisses, Praia staba tudu na simitériu. Famílias na prostituison, na rua, na pobreza, na mizéria, na vandalismu, na kriminalidadi, na mizéria, na pobreza, na fomi, na tudu. Francisco guenta povu di Praia pamodi guvernu di Praia kre kababa ku Praia di raiva purki Praia da Francisco vitória sobri Oscar. Agora, des bes di Francisco go da-l 11 mil votu. Kel-li ka ta fla nhos nada? Nton, pur isu ki N ta fla nhos, kes tudu sondajen ki es faze é mentira, é ka ta sirvi. Tudu algen ki ba ser prizidenti di PAICV gosi li, e ta ganha Ulisses Correia Silva y e ta ganha mpd. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Un karker algen di PAICV ta podu e konjela e konjeladu konta. Sin, Luís de Pina, evidenti. N sta fla, nton, tudu algen di PAICV, Janira ta bai ta ganha gosi, Ulisses ta i i Janira ta bai ta ganha gosi, Rui Semedo ta bai ta ganha gosi, Nunes ta bai ta ganha gosi, mas so ki Francisco ten un koisa. Francisco ta ganha ku maioria kualifikadu. Nhos sabe pamodi? Pamodi Francisco ta insentiva kurason di kabuverdianu, tudu imigranti ta ba vota. Abstenson ta dixi. É úniku konselhu na Kabu Verdi ki abstenson reduzi. Kel-li ka ta fla nhos nada. Francisco poi algen ki ka ta akredita na pulítiku akredita na pulítiku. Francisco poi algen akredita na Nuias. Francisco poi algen akredita na Janira. Francisco poi algen akredita na Rui Semedo. Francisco poi algen akredita na tudu algen di PAICV. Purki abstenson dentu di Praia reduzi. Para alén di mpd fika ta kunpra pasaporti, pasaporti ma bilheti di identidadi, dukumentu di votus, pa algen, e ta sempre ma boi PAICV, e ta dau, por exemplo, 5 kontu, 10 kontu, e ta fla, dan un kuza bu ka ta vota, dan 10 kontu, benden bu votu 10 kontu. Nton, mpd kontribui pa abstenson y mpd kontribui pa disgrasa di dimokrasia di Kabu Verdi. Mi ka sen fala na narko e narkotráfiku nau. Nhos sa ta obi? Di koiza di droga nau. Mi ka sen papia di kela. Pamodi kel é un kel é un otu prublema. Kel é ka asuntu di ben papia. Pamodi ke brinka ku trafikanti bu ta matadu. Trafikanti ko ka nu mixi ku trafikanti. Ami trafikanti dexa-s pa la. Mi kel é ka nada ku mi. Ami sa ta papia na pulítiku ki sta frenti di povu. Francisco Carvalho é úniku. Kandidatu ki tudu kabuverdianu, algen ki ta apoia Nuias ta kridita na Francisco, algen ki ta apoia Janira ta kridita na Francisco, algen ki ta kridita na Rui Semedo ta apoia Francisco, algen ki ta kridita na un kerker algen ta apoia Francisco. Si kre go, e, e vota na Nuias, ma e ta kridita na Francisco. Pamodi Francisco da prova di un pulítiku onéstu. Da prova di un pulítiku ki ta obi povu. Da prova di un pulítiku ki ta mora na kaza di se mai ku se pai. Nuias ta mora na kaza di se mai ku se pai. Janira ta mora na kaza di se mai ku se pai. Rui Simeon ta mora na kaza di se mai ku se pai. Nhos bai djobe tudu pulítiku di Kabu Verdi, nhos fla na undi ki es ta mora. Francisco faze kaza na undi ki se mai ku se pai ta mora, dentu kaza di se mai ku se pai, ku se mudjer ku se fidju. El fla, Nha mai ku nha pai N ka ta larga. Nu meste un pulítiku di un vizon spiritual i Francisco ten el. É pur isu ki N ta fla nhos, kel sondajen li ki es faze, ki MPD faze, ami, djentis, ami N fla ki N ta poi lánpida na menti di algen, algen ta da ataki. Kel sondajen li ki es faze, nhos para li. É mintira. É ka, é, por isso não sei, es poi sim. E, e, entretanto, o radar também já tem em mãos o resultado de uma sondagem encomendada pelo MPD. MPD não vai divulgar. Então, a não quer saber que é sondagem. E Teixeira, e Adelberto Teixeira, deixa, deixa de criar expectation because the expectation is bring us to the frustration when we when we don't achieve expectation we gonna go to deception we have to be careful what we are doing pamodi nu sa ta mexe ku menti i ku sentimenti di povu ka bu faze kel jogu li Ka bu brinka ku keli pamodi keli sta futuru di Kabu Verdi. Kabu Verdi sta sima di tudu. Si bu teni sondajen di MPD nu kre pa bu aprezenta pamodi li dja nu rekonhesi ki abo bu ten grandi trabadju ta fazi. Bu ka ten bu ka sa ben ganha nada di otu mundu li nau. Li é nos fidju, nos netu, nos bisnetu, nos trisnetu. Francisco é uniku omi ki ta poi imigranti pa nos fidju txiga Kabu Verdi, pa nos fidju ser kabuverdianu. Nuias éra diputadu na Asenbleia. Rui Semedo é diputadu na Asenbleia. Janira dja serba primeira-ministru. E toma José Maria Neves dexa-l. E ba konkore dos bes e perde, ma é diputada na kuza. Nhos odja algun dia trazedu benefísiu pa imigranti? Komu dja dja es ten storial na guvernu, dja es ten storial na na diputadu. Dentu di dja ser na administrativu ou izekutivu ki di guvernu, na puder administrativu i izekutivu, tanbe dja stivi nuias dja tivi dentu parlamentu ki é lejislativu, pamodi tribunal es ka ta ser purki es é ka juiz, ka sin? Ma na kes dos puder ki ten, lejislativu i izekutivu, nton tudu dos, tudu tres, Janira, Rui Semedo i Nuias dja tivi dentru Di órgãos di puder di Kabu Verdi nu ka odja nada pa imigranti. Sta klaru, ka ten ningen. Djentis, ami N ka sa ta dix, ami N ka sa ta tra kréditu di es é ka intilijenti, Janira é ka intilijenti, Nuias é ka intilijenti, é ka kel-li nau. Ami N sa ta fla nhos, nhos odja statutu di imigranti? Nhos odja i troka di papel kaba na Kabu Verdi? Nhos odja taxa di alfândega kaba ô reduzi? Nhos odja imigranti ten fábrika? Nhos odja imigranti ten indústria ku PICV na puder? Nhos odja imigranti ten kuzê ki imigranti ten na Kabu Verdi? PICV sta 15 anu. Pur isu ki nu debe akredita na Francisco, purki Francisco é novu. Sangi novu. Nuias é novu di idadi, ma Nuias é bedju di dentru di PICV. Janira é nova, Janira é minininha. Janira ami nda ami na MP na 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 ABC. Ami era jogador di ABC, ami é di sénior, di júnior, Janira era di inisiados. Ó juvinil, di juvinil ki digo. Ami dja N kustuma trena Janira na juvinil. Ami, André, Nató, nos tudu di di ABC. Janira é nova. Nu é novu di idadi, ma dentru di vida pulítika aes dja sta la muitu tenpu. I Rui Semedo ka ta da pa papia. Nton Francisco é sangi novu na pulítiku. Pur isu ki Francisco briga ku tudu i todos. Pur isu ki pulítikus kes antigu ten medu di Francisco. Pamodi Francisco ben ku un novu vizon. É mo Cabral. Pur isu ki Nelson Mandela fla ki Cabral ki é líder di Áfrika. Pamodi Cabral ten un novu vizon. Nton Francisco ten novu vizon. Nu ten ki aseta. Gentis, nhos kre. Kel-li ta bai pa Janira, ta bai pa Rui Semedo, ta bai pa Francisco, ta bai pa Nuias. Li é ka nhos ki sta en kauza. Ki sta en kauza é povu di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi ben? Pur isu ki es kanpanha, pamodi legislativa sa ben i i i ileison interna di PSB sa ben ten, kes 4 kandidatu li es debe abrasa konpanheru, kal des ki votadu tudu ta djunta. Pamodi PAICV ka é mpd, mpd sa ta infiltra pa ben distrui PAICV. Ami é un di kes algen ki sta li pa kela ka kontise. Es pode faze kuzê ki es ten di faze. Es pode ben ku tudu truki di mundu. Algen, ti algen di PAICV pode ti panha vírus di mpd. Ami N sta li ta trabadja pamodi mi N sa pensa na povu. N ten direitu. I bo ki ta sisti live di CV di di live di Voz di Povo, bu ten es direitu. Nu sta li pa nu djunta pa un Kabu Verdi para todos. N ta agradese nhos tudu. Muitu bo noitu, muitu bo tardi. Francisco ta da maioria kualifikada, porque tudu imigranti ta vota na Francisco. So votu di imigranti ta toma estrelhu. I dispôs nu ta toma kes 3 diputadu di diáspora di Áfrika, di mpd, di Europa i di Amérika. Nhos sa ta odja mo ki mi sa ta odja. Pur enkuantu ke nho sa ta pensa, oh nu ta ganha absolutu, oh nu ta ganha relativu, oh Janira, oh Rui Semedo, oh keli kela. Nau, mi ka kela. Ami N ta kridita ki PAICV debe pensa más altu, PAICV debe sunha más altu, PAICV ten kapasidadi di bai más lonji. Ami nen ka PAICV. Gentis, nhos odja un situason ki N sta fla nhos, nhos di PAICV. Ka nhos akredita ki putensialidadi di PAICV é ke é sima nhos sta la. N ta torna ripiti nhos, nhos di PAICV. PAICV ten ki sunha más altu. PAICV ten ki dexa di sunha pikinoti. Militantis di paicv ten ki da un pasu pa frenti, ki nhos sta stagnadu. Paicv ten puder di transforma vida di koitadu na Kabu Verdi, pamodi paicv é un partidu ki ben di povu. É so muda mentalidadi. Rui Semedo, Janira, Rui Francisco, tudu nhos. Nhos ka pode pensa mo galinha, nhos pensa mo águia. Nhos odja mo águia. Pamodi Ulisses Correia Silva e mpd, aes es pensa mo pinton, nen ka mo galinha. Pinton, galinha ki ta trena pinton. Mas kuze ki paicv debe pensa nes mumentu li? Paicv debe pensa ku un vizon di águia. Ka nhos konforta ku ba ganha ileison nau. É pa tomas moku diputadu si for prisizu dentu di asenbleia. Pa nhos mostra ke nhos é kapaz di pô nu avion pa nu vua pa Kabu Verdi. Pa nhos poi agua, transforma agua di mar pa agua dosi. Pa nhos, ka kel PAICV di Zé Maria Neves nau. Kel PAICV ki ta poi nos fidju na diaspora txiga Kabu Verdi. PAICV ten ki dexa di pensa pikinoti. Maior entravi di PAICV é pamodi PAICV ta pensa pikinoti. Ah, é Janira, é Ulisses, é kel-li, é kel otu, é Pedro Pires, é Mascarenhas, é kel otu, kel otu, é kel otu, é 2000, é na 90, é diskuti kel-li, kel-li pé, that you are waste your time. PICV debe pensa futuru di Kabu Verdi di 50 a 100 anu. Pamodi PICV ten es rais. PICV é ka un partidu ki ben du nada. É ben di luta di forsas armadu. É sai di bon simenti. Algen di PICV debe pensa voa más altu. En vez di nhos sa ta konporta moda MPD. Nton kel-li é un lus ki N sa poi na nhos. Janira, Nuias, Rui Semedo, Francisco, nhos ten ki pensa mo águia. Ku intelijensia, ku vizon du futuru. Agosi nhos fika ta pensa mo mpd, nhos ta fika rostu pa txon. Sin, es ta fika sen djobe pa ladu. Si nhos fika ta pensa mo, si nhos dexa mpd penetra dentru di paicv, poi Nuias kontra Francisco, Francisco kontra Janira, Janira kontra Luisimel, Luisimel kontra kel-li, nhos, nhos ta ser disgrasia di kel partidu ki foi konstruídu a fogu, a géra, a sangi diramadu. Cabral móre, má é ka PAIGC, má é Pedro Pires, Aristides Pereira, kes rapás sai di dentu di géra. E PAICV ten ki, ami N ta kridita ki nu ta obi nos inu, Sol, sol verdi, mais ami N ta kridita, pamodi Cabral ki skrebe-l. Ami N ta kridita ki bandera verdi, amarelu, burmedju ta subi inda pa altura. No, é kel otu Tony Montana, el é ben, ami ka PAICV, abo tu, abo ku odja live, entra gosi li pa mi PAICV. Abo tu, ami, ami N sa poi lanpida na PAICV, ago ta fla modi. Gentis, nhos fala ku Tony li pamodi entra gosi ka sabe. Tony, PAICV ten ki pensa más grandi. PAICV ten ki dexa di pensa mo MPD. Abo é MPD fanátiku. N sabe, abo, abo ta morre pa MPD. PAICV é un partidu ki ten stória. PAICV ka sa, es ka sa ta pensa na puder di PAICV. PAICV ki poi avion na Kabu Verdi. Eli, nhos obi, PAICV sai di dentru di PAIGC. Es ki kria TACV, es ki kria tudu kuza di Kabu Verdi. Mo ki PAICV pa da un retrosesu ta pensa ku 15 anu Zé Maria Neves Xa-m papia un kuza, gente, xa-m papia un kuza mutu inpurtanti. Spiritu dja opera. Spiritu dja opera. PAICV, nhos obi ben, N ta tirmina gosi li. PAICV ku Pedro Pires, ku Aristido Pereira, Abílio Duarte, Júlio, kel otu Júlio, N ka sei, tudu es, es, es toma país, es toma txada, Kabu Verdi sen nada. Es kria TACV, es kria EMPA, es kria tudu kel instituison di ki ten na Kabu Verdi. Kabu Verdi é formadu pa kes pesoal ki toma indipendênsia. Kabu Verdi ka foi fetu ku MPD. MPD é un partidu ki ben di 90, é bariga atrás. Agora nhos obi ben li. Kuzê ki kontese? MPD konsigi penetra na PAICV, strava dizenvolvimentu di menti di PAICV, di puder di PAICV. Não, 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 ah, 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 Josézinho Gonçalves, ka koba não. Si bu sa ta ben koba, sei. Sim, PAICV é ditadura, mas kel bes ka tinha dimokrasia. Abo Alemanha também era ditadura. Muro de Berlim cai. Abo Portugal era Salazar, abo tudo, abo tudo país que tinha democracia. Abo buka, abo buka estuda, abo buka estuda história. Então, o que que tá acontece? PAICV construi tudo de Cabo Verde. PAIGC, PAICV. Depois, Pedro Pires da Democracia, Carlos Veiga pega bem de moco. Dispôs, Zé Maria Neves ben, Zé Maria Neves ben, en vês de sigi pulítika di paicv, e faze barajen, muitu bon, e faze aeroportu, muitu bon, e faze kaza para todos, muitu bon. Agora, paicv da stagna. Abo mudansa é bon. Abo mudansa é ka troka di di karu pa bisikleta. Abo, abo na kabalu. Bu kre troka, bu kre dixi di kabalu pa ba munta buru? Nu sta ta oia, gosi nu ka tene avion, es bendi tudu avion, es bendi aeroportu, es bendi, es bendi mar, es bendi tudu kuza, gosi bendedu tudu kuza. Abo PICV ki konstrui tudu kuza. Si nu ten liseu, si nu ten skola, nu ten keli, nu ten, nu ten tudu kuza dentru di Kabu Verdi, é PICV ki fasi. É PAIGC ki faze. Ma PAICV, pur isu ki N ta kridita ki Francisco Carvalho ta ben rigojiza PAICV. Kel-li é nha opinion ki N ten. Ka nhos leva mal. PAICV ten ki sunha altu. Novu Cabral dja nase é Francisco Carvalho. Dja N para pa li, dja N da un pontu, nton dja N dexa nhos pa kontuina. Síria é otu kuza, é kel otu li, Síria dja kai. Ribeldi ki toma. Abo, abo Síria tomadu a géra. Dexa di bureza, Zé Tini. A el inda, a el inda, mos li, Tony Montana, Tony, ó Tony, Tony, ba sabe di MPD. Ba sabe di bu, di bu lixu ku tene. Ba sabe di bu porkaria ki bu tene. Ba sabe di kel disgrasa ki es faze Kabu Verdi, kel guvernu la ki ka ta sirvi, ka ta nada. Ba sabe di nhos. Abo bu txomadu na, na, na kel live li, mos. Abo kre pa no nu sta na voo di águia. Anos é ka pinton, ba lida ku pinton. Nhos é pinton. Sta ta oi, dexa-nu nos li. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, gentis, es ileison interna dentu di PAICV é pa kualifikada. Ami N ta kela ki N ta ben faze kanpanha pa Francisco, pa Francisco ta da kualifikada i N ta konsigi trabadja purki na nha pájina é un xa N torna ripiti nhos pa nhos odja kuzê ki ta kontise. Nton puder sta li na nha pájina, na nha pájina N ten un milhon, xa N poi li pa nhos odja, xa xa N pô-l asi ki é pa firma pa nhos odja, pa nhos odja li. Kel-li ki é rezultadu di nha pájina. Kuzê ki ta fla nhos kel-li PAICV? PAICV ten ki, nu ten ki trabadja pa un ben di Kabu Verdi. Kuzê ki ta fla-u? Nhos odja algun lives ta alkansa na 28 dia 1 milhon 976 mil 296 view. Persentajen é 85 asima di nível di persentajen di nhas live. Nton, kel-li ta signifika puder tanbê. Ami, na nha pájina, N ten más algen ki votanti di Kabu Verdi ku di mi, tudu misturadu. Nton, pur isu ki N sta fla nhos un koza li mutu inpurtanti, Francisco Carvalho inda ka fika na Kánmara. No, oh, oh, Lady, Lady Ba, abo nu sa, abo nu sa la ta bai, bo sa ta ben traze algen pa tras, bo. Abo, abo, so, abo ileison é na abril ki ta ben, bo. Dexa di kuza, bo, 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 Nton, pur isu ki N sa fla nhos, Francisco Carvalho ten ki ben. Ah, no, para, gentis, nu skese di un kuza, N skese di fla un kuza li. Tudu algen ki sta li na live, Ta kre pa Francisco Carvalho, pa, ta kre no, Francisco Carvalho ti inda ka ben da rostu, pamodi el ki inugura pájina di Voz di Povo, Francisco ti inda ka ben da rostu pa ben agradise-nu nos nes pájina li. Gentis, nhos ta pidi pa Francisco ben? Ken ki ta pidi pa Francisco ben, nhos da dedu pa altura. Tudu algen ki ta pidi pa Francisco ben pamodi Francisco é úniku kandidatu ki ben nos pájina. N konvida otus kandidatu, N konvida X kandidatu, nunhun des ka ben, sô Francisco ki ben. N konvida Nuias, N konvida kel di Sidadi Velha, N konvida kel di Tarrafal, N manda vídiu ta pidi-s, i N faze live N pidi pa tudu kandidatu di PAICV pa binha live ku mi. Úniku ki ben live li, ki ben da rostu pa povu di diáspora, ki ben live é Francisco Carvalho. Nton, Li nu tene un milhon, nu tene, nu tene, nu tene un milhon i, i 976.296 viu. Francisco é úniku kandidatu na es ileison. Ma Francisco goi di povu. I Abraão Vicente fla, xa-m, xa-m djobe kel parti li. Nhos obi, nunde ki N tene nha tilifoni, N dexa-l na karu. Oh, N dexa-l na karu, gentis. N dexa-l na karu, N dexa-l na karu. Abraão Vicente fla Francisco nega ben, ben dibate na TVA, ki é TV África, ki é di MPD, e ba e ba da un e ba live ku un doidu, un, un, un doenti mental, un doenti mental provadu na Merka. Nton, jenti, sima N sa fla nhos, nhos obi li, nhos para li, pamodi kuza sa faze ta bai, nhos para li, nhos para li, jenti, jenti, kel-li é pa nhos ri, kel-li é pa ri, pa txora, fla. E fla Francisco na kampanha pamodi ben live ku kel duenti mental li. Kel duenti mental ia faze kuza. E fla, kel duenti mental na Merka ki e ki e provadu ki el e duenti mental e ka ben live e ka ben dibati ku nos. Agora, gentis, N ta pidi nhos, nhos ta pidi pa Francisco Carvalho ben un live pa ben Festeja. Dja el ba São Filipe, ma tanbe es okupadu, ka sin? Dja ba São Filipe dja faze festa. Ago e ka ta ben faze festa ku nos? Txen, Deus manda Francisco es la i Filipe. Francisco, abo ka sa ben faze, abo ka sa ben faze festa ku nos? Francisco! Gentis, tudu algen ki ta kre pa Francisco ben live nhos da dedu pa altura. Gentis, N ta pidi nhos dizimola, tudu algen ki sta li, nhos faze post tanbe. Nhos faze post pamodi nu kre Francisco na voz di povo pa nu en odjal, pa nu en festejal, pa nu en imbrasal, pa nu en ri, pa nu en festeja, pa nu en toma txabi, pa Francisco traze-nu txabi, Francisco traze-nu txabi, Francisco traze-nu txabi, Francisco traze-nu txabi, Francisco é donu txabi, Francisco é donu txabi, Francisco é donu txabi, Francisco traze-nu txabi, pa bota txabi, Francisco pa bota txabi, pa bota txabi. Djentis, nhos obi li. Kuzê ki N kre fla nhos? Nhos tudu nhos faze post pamodi as vezes kabuverdianu ta durmese. Por isso ki ami nta kontuina ta faze live Francisco ben ou Francisco ka ben. Pamodi é un luta pa futuru. Ami nka sa pensa nes n sa pensa pa futuru. N sa pensa nos bedju ta odja nos fidjus, nos netus ta da kontinuidadi di trabadju ki nu sta nel. Ami é keli ki n sa pensa. Kel-li ta fladu di legacy. Ami N ta kridita ki nu ta ben odja kes mininus ki ta ben nase, ki é balizadu na konputador, es ta ben go prufisional, es ta ben go traze kes mensajens ki nu sa ta traze, ki es ta ben bazia nel pa da kontinuidadi. Nu ta móre tudu filis pamodi nos fidju ta preokupa ku Kabu Verdi. Pamodi futuramenti kabuverdianu ka sa resebe ninhun sentavu di minis ki nase na stranjeru. Si nu ka trabadja gosi li, si nu ka trabadja gosi, nos fidju ka ta manda dinheru pa Kabu Verdi. Ka ten nada ku Kabu Verdi. Mizeria, pobreza, fomi, droga, alku, prostituison. Nton, pur isu N sa ta fla, N sa ta ben faze un post, N ta ben faze un pididu pa Francisco ben festeja ku nos tanbe. Po, nos me nu ten direitu. Djentis, nha sta sertu É, é bom palhaço. Não, ah, Elias Miguel, abo gosi ku entra. Oi, alguém de MPD é agressivo, mano. Alguém de MPD está tudo tormentado. Já vai não tá tormentar-se. Tony já vai ser caminho. Se só tá hoje, agora se cala a boca. Aquele outro dia já vai substituir. Agora é palhaço. Abo goi kuze agora. Elias Miguel, abo kuze. Palhaço é bom que se tá hoje é palhaço que se tá ouvindo ali. Abo bu ka txomado. Abo ku sa bai li, mano. Sai! Dja nu da-nu txabi. Nu ka ta da-u txabi. Dja nu fitxa-u porta. Bu ka ten ki ben li. Bo ka ta entra. Ba djobe Ulisses. Ba djobe kel levianu di Abraon. Ba djobe korpu di lixu. Ba djobe na ki lixera ki es sta. Dexa-nu nos ku nos li. Gósi, gósi sa ta ben entra na nos live. Ka nhos ben. N ta pidi nhos dizmola. Ka nhos ben. Pamodi li nhos ka ten spasu. Nton, gentis, muitu boa tardi, muitu boa noiti, tankiu, tankiu. Nhos konpartilha es live li. Francisco pa ben live ku nos, pa ben traze-nu txabi. Ok? N ta ben faze un reel, N ta ben pidi pa Francisco ben traze-nu txabi. Asi nu ta konvida-l, pamodi el ten ki traze-nu txabi pa nu pode entra Kabu Verdi, pamodi nu ten ki toma txabi pa nu pode vota na legislativa, nu ten ki toma txabi pa nu ser kabuverdianu. Nu ten ki toma txabi pa nu pode poi karu, pa nu poi barku, pa nu poi avion, pa nu poi fábrika, pa nu poi indústria na Kabu Verdi. Nu ten ki toma txabi pa nu poi banku, universidadi, klínikas, ospital, bonberu, anbulánsia, boti, barku péska. Francisco ten ki da-nu txabi. Francisco ten ki da-nu txabi. E é bom ki sta, é bom ki sta fala. Abram, li, se Abram, li é ka, nu ka ten tempu pa bo. Ba fai bu leviandada, bu ba, ba sta na bu palco. Nu ka ten tempu pa bo. Francisco da txabi. Bu ka da bom, Francisco, bu ka da bom txabi. N sa so ta nsaia mo ki pa ben faze kel ril. Francisco, da-nu txabi, anos é Cabron Vicente. Anos nu ka ta pidi-u pa bota txabi, anos é pa da-nu txabi na live, pa bu ben da-nu txabi. Djentis, txau txau, nu pasa un bon mumentu i kel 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 i mo ki ta fladu kel sondajen ki es faze é mintira di mpd. Ka nhos akredita na sondajen di Force-V purki el é parti di mpd. Ka nhos akredita na sondajen di ningen ki ta ben di mpd purki sondajen di mpd é distrui paicv. Purki si Force-V flaba ki ki Abraon Francisco tinha 47 i Abron tinha 42, si 5 pur sentu di diferensa. Ami N fazeba live N manda boka pamodi é mintira, pamodi Francisco é 60 i tal o 70 i tal, Abron é 30 i tal. Di faktu nu ganha ku 11 mil votu di diferensa. Isu mostra ki di faktu nos é vitoriozu. Viva Francisco Carvalho, viva un Praia para todos, Viva um Cabo Verde para todos. Thank you, thank you, thank you. Nhos compartilha live, nhos fazi post pa Francisco bem live pa bem festeja ku nos, pô nu tem direito também di festeja ku Francisco. É li na Voz di Povo. Francisco, txabi porta sta aberto, bu tem ki bem, bu tem porta sta fitxadu, bu tem ki bem abri porta pa nu podi odjau men. Si, e, e Voz di Povo E povu sta li xintadu ta sperau diaspora men ben da rostu ko fazi kela kela e ka legal ano nu sta sperau nu sabi ku sta okupadu ma bu ten ki ben ok un beju grandi txau txau deus ku nos txau txau.